Manja hithi along hem konglong pen bike kachetong. Non malom arta kejum ariso atum bike kevek kepapra pikpik ajok lasonsi patumi lethot setame Manja hithi along NH 36 atovarpi along kachetong. Arni kangsam porphai phli ra chitim apor malom Diphu anatthu pen kevangbom ahem konglong registration number AS02 47953 abang Dokmoka an hem kachedamji pusi birta longdun. Menmen labangso bike kevek abang aphrang kepalitji pu amat akele kepaprapik ajok hem konglong aphan patong tekangder. Bike registration number AS09 J2141 pusi pangthekpon. Non amat ke kephovek atum aphan setame Manja police atumsi cheparidengponlo. Birta keripdun long ahut setame natnat abangphu atum setame lapu-an sete kalilang pusi birta longdun. Manja pen Kiron Hanse report. Tangte nanglimen pimi? O, nelimen ke Johnson Rongpi. To nangli non nat pen toi vang ne? Neli Diphu pensi kevang. Hem chedampo pulo Dokmoka an pali pu. To tangte lapuson aghotona konangkok ke koson lo ne? O, laso alam abang kecheng men thanpo de. Netum ke, netum car pen bangkethom. Neli lo, neli punu lo. Anke punu hem kedo oso. Mehai lo bangkethom. Netum ke vang mir lo la, slowly si nang drive lo, vang pajo lo. Dak ke Manja ke, kadokave bojar angbong mati, dak ke pachak lo heno mati. Vang pajo vang mir lo. Neta vek mir lo, anke ha aphrang pen hedi gari theklong he. Anke la menmen laso bike abang overnight tek lo. Anke overnight tek pu vang lo mati, anke ne left side dolo mati, mane gari aphan nangtong der lo. Alam abang ke, anke ne abang ke khirik jok lo neta. Amat pasang dojoi lo, anke punu nangpachik jok lo jo. Anke ne gari ke theklong nang ta lang cheno jo. Anke la driver, anke la banghini mati ke ta pachat pik latum he, overtake abang he. Banghini abang ke driver, kevek abang ke injured lo. Hala kechetha abang ke mentune kat-et lo. Amat chini dali anke direct non amat ke police an inform pidam lo he. Inform dam lo, nelitum non police an tha gari pon bo. Ame lo. Mane arnam ahirjume men pani pani ta mini gari abang he nokdak lo jo. Tangte thangdak ta kesung keboi abang ave bo. Oh, non amat ke nang no mehla muthela injured abang ke theklongdun ne jala he bang damji lo ke hospital pon lo ke yo. Muthe itum abang police information pipo. Lalo, lalo lo yo. Ke alo ateng, ain ateng pen nelitum aphan nangpajok nangpo, nelitum aphan nang save nangpo, la mane nang save hala culprit aphan, je hala aphan gari pachat vek lason kevek atum aphan mang nep nangpo. Hala aphan mang penalty en nangpo. Lapen neli gari ta nangsemar pi nangpo. Lapen mo non phi lason sade aphan action ke en nangpo, lason ke gari kevek pachat atum aphan bang overtake aphan bisi bihek koi.